Nishimye cyane kubona uwo munsi ugeze, kubera nibuka umunsi Yesu yavutse, byampimbaye cyane. Bakomeze bizera Imana, bakomeze bizera Umwami, kuko yatuvukiye. Umunsi wose uti ibyiringiro, bazogume bizera Umwami. Uwa mbere nje ntifuriza ni ukwipfuriza Noheli mama yambyaye aranyibaruka. Uwa kabiri, ndipfuriza umubyeyi wacu mami Noheli nziza. Ndifuriza cyane umubyeyi yanyibarutse Noel nziza, nkipfuriza n'abo turirimbana muri chorale, kandi nkipfuriza cyane na mami na pasiteri. Bakunzi ba No Repentance n'Abantu TV, ndabaramukije, ndabahaye mwiriwe na bwakeye. Ariko rero nagomba ndabifurize nawe ni nziza imbere yuko mvuga ibindi canke imbere yuko ndabakira. Muriko muyitegurira gute canke muriko muyihimbaza gute aho muherereye? Turazi ko uno munsi ari umunsi udasanzwe ku bantu bakijijwe, ku bantu bizera Yesu, aho twibuka ivuka ryiwe, aho twibuka ingene yemeye atumana aza ku isi kuducungura. Uno munsi rero twashoboye kugendera ishengero Repentance and the Holiness Church, tugendera abana bo muri Sunday School kugira ngo batubwire ingene nabo rero kurayihimbaza aho bari, ingene vyifashe, ingene baryohewe. Eka namwe murabibona abankikuje ko bimeze neza cane, bambaye neza, udushapo twiza twerekana ko babiryoherewe umunsi w'ivuka rya Yesu. Rero ndakwakiriye uri kuradukurikirana, ndagusaba kugira j'aime, commentaire, partage aho uherereye. Tubakire rero, ni sawa? Ndashima. Umeze neza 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 neza? Yego. Witwa gute wewe? Akazina kanje nitwa Tuyisabe Eric. Nanje nkaba naje ngaha ngo muri Noel. Sawa. Kaze Eric. Nawe? Nkaba nitwa Niyo Nshuti Delicia, nkaba naje guhimbaza Noel. Ndazi abavyeyi mwari mumaze iminsi mubabaza: Noel izogera ryari, hazogera ryari tuje kuri église, turyoherwe, twambare twaduhuze? Murabibona nangene biba bimeze. Uno munsi mutanguye, mukabona ko umunsi wageze, Noel yageze, mwavyifashemwo gute? Wavyifashemwo gute, Eric? Je navyifashemwo neza, kandi n'abavyeyi nababariye: mama, uno munsi ndazinduka ngende kuri Noel. Ewe nawe, Delicia? Je nishimye cyane kubona uwo munsi ugeze, kubera nibuka umunsi Yesu yavutse, byampimbaye cyane. Wow. Uno munsi bibuka umunsi Yesu yavukiyeko. Nka wewe uri umwana, hari abana mu kibano batabitahura, hari abana mu kibano batabizi. Nka wowe wamaze kubitahura, uvyifatamo gute? Je ndavyifatamwo neza cane. Neza cane. Ni igiki wobwira uno munsi abana bataje gusenga, batariko barahimbaza Noel, bagumye muhira? Nabo nyene n'ikindi gihe Noheli izogera, nabo nyene turabahaye kazi. Nawe ni igiki wobabwira, Delicia? Icyo nababwira ni uko boza bakaza barumviriza ijambo ry'Imana, bakaza barumva ikanguro Imana iziraza kutubwira. Abana bato twizera Imana cyane. Wow. C'est sûr, uno munsi wageze muryoherewe, sivyo? Kandi mushuhiye, muvuga ati: jewe Noel kazogera. Ego, nkuko mwabivuze. Nicaye ikintu ca mbere mwabonye muraryoherwa, canke agakada abavyeyi babahaye ka Père Noël karabaryohera? Wewe baguhaye iki, Eric? Je ntibaraduha, ariko mu kanya baraduha. Ntibarabaha? Yego. Mama ntiyaguhaye? Mama yampaye. Yaguhaye iki? Yampaye ifanta. Ifanta turayisangira canke wayimaze? Nayimaze. Oh, uri umwana mubi. Wowe Delicia, mama yaguhaye iki? Jewe mama yampaye amafaranga nze kugura icyo nshaka. Okay. Delicia ni umwana mwiza, turasangira na Delicia. Sika Delicia. Ni iki wobwira uno munsi abana batashoboye kuronka abavyeyi babaha cadeau, sivyo? Uno munsi hari abavyeyi batashoboye kuronka uburyo bwo kuha abana cadeau, ariko mwebwe mwagira ubuntu, Imana irakorera mu bavyeyi banyu, irabaha n'uburyo, sivyo? Hanyuma barabaha amakado. Ni iki no munsi mwobwira abana bariko baradukurikirana batashoboye kuronka iyo occasion yo kuronka ako gakado? Icyo nababwira ni uko bokwihangana, kuko ejo urashobora kuronka n'uno munsi ukabura. Ni uko bokwihangana, hari igihe cyabo kitaragera yuko babironka. Imana izobafasha, gusa bakomeze gusenga cyane. Wow, nawe ni iki wababwira, Eric? Je nobabarira bakomeze bizera Imana, bakomeze bizera Umwami, kuko yatuvukiye. Umunsi wose uti ibyiringiro. Bazogume bizera umwami. Wow, umva ko abana bafite ivyumviro vyiza. Namwe bana bariko baradukurikirana, nobipfuriza ko mwohimbaza Noel aho muri neza, abavyeyi babafate neza, kandi ndazi ko bariko babikora neza cane. Delicia na Eric, uno musi muhimbariza hehe Noel? Twitazirira kuri Repentance. Repentance, waje gusenga. Nivyo ndabona ko uri kuri église wanyu, ariko ndavuga, turazi ko uvuye gusenga abavyeyi babasohokana ku ma plage, bakabasohokana ku ma resto aryosha tesa gakina. Ego, wewe uno munsi nihe umuvyeyi yakubwira ati: "Eric, ni wava gusenga turagenda aha hantu"? Yavuze ko tugenda kuri Tanganyika. Tanganyika, okay. Hama wewe, Delicia? Jewe mama yambwiye yuko tuyimbariza muhira. Muhira? Eh. Okay, mwese turajana, turaza kujana na Eric kuri Tanganyika, tuvuyeyo ce tuja kwa Delicia, sivyo? Ego. Wow, murakoze cyane. Ninde mwokwifuriza Noeli abariko baradukurikirana? Urafise umuntu ukunda canke abantu ukunda? Shaka wifurize Noeli abantu batatu, na Delicia aca yifuriza Noeli abantu batatu. Uwa mbere nje nifuriza ni ukwifuriza Noheli mama yambyaye, aranyibaruka. Uwa kabiri, ndipfuriza umubyeyi wacu mami Noheli nziza. Ndipfuriza pasiteri wacu Noheli nziza. Wow, tumukomere amashi, tumukomere amashi. Nawe Delicia, ni bande? Ndifuriza cyane umuvyeyi yanyibarutse Noel nziza, nkipfuriza n'abo turirimbana muri chorale, kandi nkipfuriza cyane na mami na pasteur. Wow, ariko rero jewe ndababaye, nimwanyifurije Noel nziza, kubera iki? Pole sana. Abo Naco basi ndabongeye abandi babiri. Wewe? Uwa mbere, uwo nifurije Noheli wa mbere basi ni wewe. Ok, merci. Undi wa nyuma ninde? Undi wa nyuma reka tugire mama. Joanna, okay. Delicia, wewe? Ndifuriza cyane Noel nziza abagenzi banje nkunda cyane, nkaba nifuriza nawe Noel nziza. Merci, namwe ndabifurije Noel nziza, siko? Merci. Kandi turaza gusangira, twavyemeranye. Eh. Okay, reka rero tubandanye n'ibikurikira, aho tugomba tubaze ibindi bibazo bitandukanye abandi bana. Saba bonyene, ariko hariho n'abandi bana twashoboye guhamagara canke gukorana nabo, tubabaze utubazo dutandukanye ku byo bize. Nababwiye ko twashoboye kugendera Sunday school y'abana bo mu ishengero Repentance and the Holiness Church for the Revival. Mukomeze mudukurikirana. Iraryoshe. Ibibazo bitandukanye ku bijanye n'umunsi mukuru wabo, ingene uriko uragenda, aho bari ishengero ryabo, nk'uko nababwiye ko tubageneye Sunday school y'ishengero Repentance and the Holiness Church for the Revival. Nk'uko mubibona rero, ndi kumwe na Manuel, kandi nkaba ndi kumwe n'abana tugiye gukorana mu kubabaza utubazo dutandukanye. Uko tugiye kubikora rero nuku: ndabaza ikibazo, abana bakirize, hanyuma ntore umwe, ugitora aronka agashimwe. Rero twatanguye. Bana, ni sawa? Mumeze neza? Oh, Muriko muyihimbaza gute? Neza. Reka rero dutangure. Uko muriko murihimbaza neza cyane. Hari utubazo tumwe tumwe nagomba kubabaza. Abigisha mbega babigishije neza? Yego. Nize neza? Yego. Bafashe neza? Yego. Rero dutangure. Ikibazo ca mbere kiravuga ngo: mbega imbere y'uko Yesu avuka akabyagwa n'inkumi Mariya, Yesu yamyeho mbere na mbere? Ndatora inde uriya ari inyuma umupira? Ego, wo. Nashike hano kugira yishure. Yesu yari ariho imbere na mbere, yari yamye igihe cyose, 100%. Yesu Subiramo cyane tugira ngo tukumve. Yesu yamyeho 100%, yamyeho igihe cyose. Ndaguhaye 85%. Reka turonde uwundi acishura neza. Ego, Yesu yamyeho imbere na mbere 100%. Ugatora. Yesu yamyeho kubera ari Imana 100%. Wow, tumukomera amashi. Arabitoye, aca agenda Père Noël amuhe akaganuke basubize. Tumukomera amashi ariko arasubira inyuma. Ikindi kibazo kiravuga ngo Mariya amaze kumenya yuko afite inda ya Mpwemu Yera yaciye agenda kuramutsa nde? Ariko Yaciye agenda kuramutsa Elizabeth. Aragitoye. Aragitoye, agende kwa Père Noël amuhe iganuke yiwe. Inyuma niho bikunda. Ikibazo cya gatatu kiravuga ngo tube hamwe twese. Ikibazo cya gatatu kiravuga ngo icyo ikintu Elizabeth yabwiye Mariya baramukanye. Uyo ashike hano. Mariya urahezagiwe mu bagore bose, n'imbuto yawe irahezagiwe, n'imbuto. Wow, tumukomere amashi, aragitoye. Aragitoye. Yego cyane cyane. Tube hamwe twese rero kugira ngo dushobore kumvikana, sibyo bane? Ikibazo cya kane kiravuga ngo akana Yesu bakajyamitse hehe? Uriya ari inyuma, uyu. Bakajyamitse mu bwato bw'inka. Wow, tumukomere amashi. Arabitoye. Yego cyane cyane. Ikindi kibazo kiravuga ngo n'abahe bantu batangiye Yesu yavutse ari umukiza, ni bande? Abanyabwenge b'inyenyeri n'abungeri. Arabitoye. Yego cyane cyane. Agende Père Noël amuhe akaganuke. Ikindi kibazo kiravuga ngo urukundo rw'Imana rwabonekeye hehe? Dutore uyu. Urukundo rwa Yesu rwabonekeye ku musaraba i Gorogota. Nabasubiremo ikibazo neza: sinabajije urukundo rwa Yesu, nabajije urukundo rw'Imana rwabonekeye hehe? Wowe gashawurimo ninde? Ngo abonekeye mu ijuru. Arakinaniwe. Urukundo rw'Imana rwabonekeye i Betelehemu. Urukundo rw'Imana rwabonekeye mu gutanga umwana wawe w'ikinege ngo aze ducunge. Arabitoye, acagenda Père Noël amuhaga iganuke yiwe. Ikindi kibazo nacyo kiravuga ngo urukundo rwa Yesu nabwo rwabonekeye urya. Inyuma murarengeje, mumukore mu maso. Uyu. Okay. Ku musaraba w'Igorogota. Aragitoye. Cyane cyane. Agende Père Noël amuhe akaganuke. Ikindi kibazo kiravuga ngo ni ikihe kintu bana kidutandukanya? Oya, murarengeje. Uwo yatoye aze, uwo yatoye. Icyaha. Arabitoye. Cyane. Tube hamwe, tube hamwe, tube hamwe kandi twumvirane sibyo bane? Twegeze inyuma rero kugira ngo dushobore kumvikana, sibyo? Ikindi kibazo kiravuga ngo icyaha ni iki? Uyu? Ah, uyu Eric. Yes. Kumenga Eric. Nico kintu cose ukora uvuga kidahimbara Imana. Arabinaniwe? Icyaha nicyo kintu wiyumvira ukora uvuga kidahimbara Imana. Arabitoye? Agende penera mwakaganuke kiwe. Ikindi kibazo rero ari nacyo ca nyuma, umwana gitora rero. Sawa. Umwana gitora. Yakaganuke kamwe, turamukomera amashi, sibyo? Turamukomera amashi. Ndashaka mutubwire umunsi wa Noweli, sibyo? Uyu munsi turiko tuba duhimbaza isabukuru nziza y'umukiza wacu. Ndashaka mutubwire Yesu intumbero yaraje kuduha, yaraje ku isi kugira ngo avuke yicishe bugufi kugira ngo ashobore kuducungura. Niyo yahe ntumbero yarafise? Ugitora. Yaje gukiza icyari cyarazimiye no kuzimurura ibyarazimiye. Aragitoye? Ego cyane cyane. Amashi. Nizere yuko bane muriko murankurikirana canke turi kumwe muriko muhimbaza Noweli. Guhimbaza Noweli nziza banyu. Baza ku bibazo bitandukanye ibijyanye n'ibijyanye bashoboye kwiga bagakurikirana inyigisho abigisha bagiye barabaha. Naha rero turangirije ikiganiro cyacu n'abana bo mu ishengero Protestant in the Holy Church for the Revival. Ndabifuriza Noheli nziza, muhimbaze neza kandi bigende neza, mugire umunsi mukuru mwiza. Naraheze.